Чӑваш Енре витаминпа пуян, экологи енчен таса абрикос, груша, алыча, иҫӗм ҫырли ӳстерме пӗтӗм майсем пур тесе шутлать Канаш районӗнчи Ӑвӑспӳрт Кипеч ялӗнчи Николай Семенов фермер. Ир пулакан сортсем ҫурла уйӑхӗ тӗлне пиҫсе ҫитеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне туса илнӗ ҫимӗҫе йывӑҫ-тӗм хунавне сутса тупӑш та тума пулать. Алена Артемкина каласа кӑтартать. Николай Семенов тивӗҫлӗ канӑва тухсан ялта тӗпленнӗ. Ҫара уйра кил-ҫурт ҫавӑрнӑ, пахчара йывӑҫ-тӗм, калчасем ӳстерме тытӑннӑ. Фермер хуҫалӑхне йӗркеленӗ. Халӗ ҫемйипе панулмин ҫӑраллӑ, грушӑн ҫӗр тата иҫӗм ҫырлин 50 тӗрлӗ сортне лартса ӳстерет. Вӗсене пӑхса тӑрсан кӑна ҫимӗҫпе савӑнтараҫҫӗ. Иҫӗм ҫырли черчен йывӑҫ. Вӑл хӗлле 20-25 градус сивве чӑтаять. Кӗркунне юр час ҫуман чухне вара ҫӗр сийӗ ултӑ градус таран шӑнсанах тымарӗ пӗтме пултарать. Ҫавӑнпа иҫӗм ҫырлине 45-60 градус тайӑлтарса лартмалла. Тымарӗпе юнашар ҫӗр айне пӑрӑх хурса хӑвармалла. Пӗрремӗш ҫулне ун тӑрӑх кӑна шӑвармалла. Мӗн тесессӗн пирӗн ҫӗр ҫинче ун тымарӗ анса каять икӗ-виҫӗ метр аяла. А если ҫиелтен шӑварса тӑратпӑр пулсан вара аяланса каймасть ҫиелте тымарӗ. Вӑл ҫав кӗркунне шӑнать. Виноград хӗвеле юратакан культура. Ҫимӗҫ патне ҫутӑ тата ӑшӑ ҫиттӗр тесен чирлӗ пӑрҫа пысӑкӑш пулсан ятарлӑ ӗҫсем туса ирттермелле. Пуҫлап выртатма аялти ҫулҫӑсене. Вот. Хӗвел ытларах кӗтӗр. Энерги ытларах, е тата ытларах ҫак ҫырласен патне кайтӑр. И тата виноградӑн пур помидор пекех ак ҫак пасынкӑсем. Хунаса пыракан туратсем. Ҫак пасынкӑсене пирӗн пӗр пӗрер куҫ хӑварса ҫаксене татса пыратпӑр. Вара ҫак пасынкӑран уже малалла каймасть. Ҫак пахчара 110 тӗм иҫӗм ҫырли ӳсет, пурте ир пулаканнисем. Пирӗн тӑрӑхра сивӗ кӗрхи кунсем ҫитиччен шӑпах вӗсем пиҫсе ҫитме ӗлкӗреҫҫӗ. Ку Каринка русская сорт. Ҫак тӗмрен виҫӗ витре ҫырла тухасса шанать фермер. Унсӑр пуҫне Николай Семенович шултра, пылак пулакан хурлӑхан, крыжовник, витаминпа пуян чей курӑкӗсене лартса ӳстерет. Пӗлтӗр Николай Семенович дерн йывӑҫҫи ҫумне абрикос сыпнӑ пулнӑ. Йывӑҫ ӳссе тӗрекленнӗ, кӑҫал ҫимӗҫ те панӑ. Ӑна татса астивсе пӑхма та юрать. Абрикосӑн тӗлӗнмелле тутлӑ шӑршӑ. Ҫимӗҫ лавккаринчен нимпе те уйрӑлса тӑмасть. Тути те ҫавӑн пекех. Алыча тӑваттӑмӗш ҫул пулать. Вӑл пиҫме тытӑннӑ. Кашнин пахчинче груша пулмалла, тет фермер. Йывӑҫ иккӗмӗш ҫулнех ҫимӗҫ пама тытӑнать. Нумай вырӑн йышӑнмасть. Ку Самарская жемчужина сорт. Унӑн пӗр улми ик ҫӑраллӑ грамма яхӑн таять. Отраднинская иккӗмӗш ҫул ҫимӗҫпе савӑнтарать. Пӗлтӗр ӑна ҫак йывӑҫран 40 кило таран татнӑ. Тути ун тутлӑ, шывак, пылак. Кашни ҫул ҫимӗҫ пама тӑрӑшать груша. Пӑхӑр-ха, нимпе те чирпе чирлемен йывӑҫ. Мана килӗшет ҫакӑ йывӑҫ. И унӑн ҫимӗҫӗ те хӑмла пек вӗт-ха. Пӗлтӗр пахчара теплица туса лартнӑ, унта шӑвармалли тытӑм вырнаҫтарнӑ. Вӑл вӑхӑта та, вӑя та перекетлет. Ӑшӑ, нӳрӗ вырӑнта качасем аван ӳсеҫҫӗ. Кунта ытларах чечексемпе ҫырла таврашне ҫитӗнтереҫҫӗ. Ҫак лаптӑкра вара лӑсӑллӑ йывӑҫ хунавӗсене ӳстереҫҫӗ. Кӑвак чӑрӑш, тӗрлӗ туя. Ҫак ӗҫре вӑрттӑнлӑх чылай, усӑллӑ канашсемпе интернетра паллашать фермер. Сӑмахран, лӑсӑллӑ йывӑҫсем хитре пулччӑр тесен калчасене хӗвелтен сыхламалла. Ҫав вӑхӑтрах вӗсене ҫутӑ нумай кирлӗ. Вара ҫиелтен сетка карса хунӑ. Ку пысӑк теплица нихӑҫан та пушӑ мар. Вӑл опыт ирттермелли вырӑн. Ку е вӑл йывӑҫ-тӗме малтан кунта ӳстерсе пӑхаҫҫӗ, кайран тин пахчана куҫараҫҫӗ. Кӑҫал Аҫтӑрхан мӑйӑрне лартнӑ. Ӑна та пирӗн тӑрӑхра туса илме пулать тесе шутлать Николай Семенович. Ӳркенмесен кашни харпӑр хӑй пахчинче тӗрлӗ ҫимӗҫ туса илме пултарнине ӗнентерет фермер. Пӗлтӗр Николай Семенович эксперимент ирттерме шут тытнӑ. Тутлӑ, шултра панулми паракан лутра улмуҫҫисем лартнӑ. Вӗсем пӗр метр та 30 сантиметртан ытла ӳсмеҫҫӗ, икӗ ҫултан ҫимӗҫ пама тытӑнаҫҫӗ. Кӑмӑлпа ӗҫлетӗп, патшалӑх та пулӑшса пырать, тет фермер. Дотацисем пӗр гектара паянхи шутласа илсен 240 пин ытлашши дотаци парать. Но ӑна илмелли пирӗн малтан проектсем тумалла, экспертиза ирттермелле. И ҫавӑн хушшин садпа заниматься тунӑ фермерсене дотаци илме пулать. И ҫакӑна каласшӑн килет, патшалӑх паянхи куна ҫавӑн пек турӗ. Унччен пирӗн дотаци илес пулсан 50 гектар площадьран тытӑнатчӗ, паянхи куна фермерсене 3 гектартан. Косточкисем, ягодниксем пӗр гектар площадь лартрӗ, уже патшалӑх пулӑшуне илме пулать. 9 гектар ҫӗрпе туллин усӑ курать Николай Семенов. Пӗлтӗр тата тепӗр 8 гектар ҫӗр тара илнӗ. Ӑна йывӑҫ-тӗмрен тасатнӑ, ҫӗре сухаласа йӗркене кӗртнӗ. Унта вӑл агротуризм вырӑнне йӗркелесшӗн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Екатерина Янгалакова.